People, people, watch yah. Watch wah a gwaan. Watch a Blue Mountain yah. Oh, keep on. And look pon di size man weh a cut it down. Look wah a gwaan. Take yuh time, man. No, man. Can't play with food, yuh know, Dan. All right. Food a something yuh haffi discipline, yuh know, when it come, yuh know. Yuh know? Yeah, man. Food taste damn good. Yeah, man. Yuh know, everything over here, man. Food bad, man. What's up, my beautiful family? Welcome back to another video, yuh know what I mean? So mi a go do a likkle vlogging, yeah, man, about my lifestyle and our lifestyle, because I go involve some of di guys dem inna dat video also, yuh know what I mean? So mi see dem inna di kitchen a gwaan wid a bag a cooking and mix up, so mi a go show you guys what a tek place actually right now. So, pre-work. Yeah, man, so first, boss deh yah so a mek some green juice, yuh know, some body cleanser, yuh know. So, one way yuh actually have in dat juice, yuh know? Have, like, yuh know, this cucumber, lettuce, and pak choy, Oh. and some spinach. Spinach and some green, some bitter lemon and, yuh know? Yeah. Yeah, man. And ginger, yuh know? Yeah. Yeah, man. Ginger fi ash out wah a gwaan down deh anyway, yuh know? Oh. Yeah, man. All right. So, yuh see wah a gwaan deh so, family? Yeah, man. Nothing normal, yuh know? A show unu wah a gwaan round yah so same way. Watch wah a gwaan. Boss a cook, yuh know. So weh a gwaan round yah so yah, Pop Skull? Yeah, yuh know seh, done know seh a some cornmeal dumpling a roll up still, yuh know, yo. Oh. Chop up di body, yuh know. All right, yeah, so man, mi show people dem wah a gwaan. Yeah, man, that's how di meat inna di pot deh. So we do it, man. Dumpling specialist. Natural cornmeal dumpling. Yeah, man. Put in some Irish in it right now, same way, yuh know. Irish potato. So a dat a gwaan pon what a gwaan. So, weh yuh seh yuh a go cook wid di dumpling yah now? Yo, yuh know, so we have some ackee and saltfish, mi a go Oh. Match up wid dat, yuh see mi? Saltfish, yeah, so natural Jamaican saltfish. Yeah, man, so ackee and saltfish. So a gwaan. Cornmeal dumpling. Yeah, man. So dat a gwaan pon what a gwaan. Yuh see mi? Same way. Chicken foot soup. Chicken foot soup a go tek place right deh so, yuh see it? Yeah, man. Yeah, man, so mi a go go over to di elder, yuh know, go see weh him a gwaan wid, yuh know. Yuh know? Him a gwaan wid a bag a, like, him a go gwaan wid some vegetable rice, yuh know, so mi a go show unu weh him a gwaan wid, yuh know. Yuh see a gwaan wid now, Buccaneer. Some pumpkin and carrot and chocho. Yeah, we a go mek soup? Soup. Oh. Soup, so a nuh, yuh know? So a nuh rice yuh a go mek? Mi think a rice yuh a go mek. And this is, yeah, man. This is the season man from south. Yeah, man. So a gwaan, family. Looking good. Mixture, yuh see? Yeah, man. Real Saint Elizabeth boss, yuh know. Yeah. Yeah, man. So him know him thing, yuh see it? Yeah, man. Yeah, so I just seh yuh have a boss a mek him dumpling fi him soup, yuh know. Yuh see, good old cornmeal dumpling. Man, cornmeal a show like nothing, nothing white. Yeah, man. Old Senti man. Real cornmeal dumpling, family. Yeah, man. So a gwaan. Yeah, man. Blender busy. Yeah, man. Yeah, man. Boss, a tasty, yuh know, watch wah a gwaan. Yeah, man, and the good old juices, you know. Clean up your bloodstream. Yeah, man. Yeah, man, boss, I take a taste. Excellent. Alright. Yeah, man. Yuh seh last cornmeal dumpling inna di pot. Keep di kitchen busy. Yeah. Done time, man. Yuh know? Man, I da blend up, blend up a gwaan yah so. Yeah. Strong back juice, yuh know? Strong back di boss call, yuh know. So yuh seh, wah wi have inna it yah now? Banana, peanut, oats. Strong back, yuh know. Kitchen busy. Yeah, man. Di man seh, boss, I get di strong back and di way, yuh know, up and running. Time fi get it sweet, yuh know. Bro, God, cut di whole a di milk off, no, man. Wi have time. A nuh strong back dat, man. Cut off di whole a di milk ting now. Yeah, man. Not sweet it, yuh know. Out deh. Watch wah gwaan. So wah gwaan. Naturally. Yeah, man. Dat is strong back, yuh know. Root it up. Yeah, man. Yeah, our church dat. Yeah, man, yeah, man. Yeah, man, so wi a go sample di strong back, yuh know. Save it. Alright. Yeah, man, mi a feel it, yuh know. Mi a feel di peanut already, yuh know. Oh, banana same way. Yeah, man. Aight, man. Oh. Yeah, man, so I prepare up di season, wi go sort out di ackee and saltfish, yuh know. Yeah, man. Never get fi get some clip from start of it, yuh know, but so it go. So, dat wah gwaan deh so. Boss a seh him never sort out some vegetable, yuh know. Yeah. Saltfish a start cook. Like mi seh, it's just our lifestyle, yuh know, farm work lifestyle. Yeah, man. Remember fi drop comment down below, yuh know what I mean? Yeah, man, what's up? Yeah, man. Chicken soup a bubble up deh so. Yeah. Di boss a cook, yeah, cook, yuh know. Yes, brother. Yeah, man. Man. Go throw di dough inna it now, mek it simmer down. Yeah. Yeah, man, so dat a wah a gwaan basically, yuh see? Yeah. So wi a go get to di ackee pot. Inna di meantime, yuh know what I mean, family? Yeah, di ackee pot soon come. Yeah, man. Sure now, wi peel di saltfish, yuh know, wi clean it up, yuh know what I mean? Done cook already, so clean it up and Bad. So, yeah, man. Yeah, man. Hey, look here, brother. Get di scale off it, yuh know? Yeah, man. Bad man. So dat is how it done, yuh know? Man, so ackee pot ready, yuh know, yuh know? Just see. Stir it round. Just a so. Yuh know? Looking good, looking good. Saltfish round yah so a get pick up same way. So a gwaan, ackee cut and drain out already. Yeah man, done know, nuh watch it too. Di place kinda, yuh know. Soon get everything clean up after. Ackee pot ready, yuh know, yuh know. Just see. Stir it round. Yuh know? Looking good, looking good. Saltfish round yah so a get pick up same way. So a gwaan, ackee cut and drain out already. Yeah man, done know, nuh watch it too. Di place kinda, yuh know. Soon get everything clean up after. Yeah, yeah. Drop in di saltfish, yuh know, yuh know. Yeah, man. There's something that you man ackee and saltfish and yuh know, so Chef in di kitchen, yuh know. Yes, sir. Yeah, man. Yeah, man, so basically a drop in di ackee now, yuh see mi? Yeah, man. Wow, look at that. Wow, I tell yuh. Look at that. Just wait fi di nice part of it, yuh know, family. So give it a likkle stir deh. Everything combine. All in one, yuh know. So a gwaan. Yeah, man. Stir and marinate up everything together, yuh know. Turn dem inna husband and wife. Jah Jah. Really hard man style, yuh know. Jamaican cooking. See wah a gwaan. Yeah, man. Top chef inna di kitchen deh, yuh see it? Indian. Yeah, man, so last part a ackee, yuh know, yuh know. Done yah now, time fi get eat, family. Yeah, man, so a gwaan. A eat, a eat, a eat. Food yah so, di ting done. See it. Last part a di soup, got black soup in deh already and simmer down a bit. Yeah, man, so done yah now. A eat. Yeah, man. Boss a sample pot, eh? Yeah, man. Come in, daddy. Nice it up wid di ackee aside yah now, yuh see it? Let mi see wah a gwaan. A spoon dat, man. This one I use, alright. Small piece to, yuh can too, too. Anyway, yuh know, make it look presentable the same way. Yeah, man. Yeah, man, yuh nice, yuh know. Great Margie deh, sir. Henry Morgan, the Buccaneer. Yeah, man, I wear him up. Stop dem, man. See the food nice until yuh didn't remember the day. Yeah, man, alongside a cup of soup. Yeah, man. Taste damn good. Damn good. Yeah, man. Everything over here, man. Food bad, man. People, people, watch yah. Watch wah a gwaan. Watch a blow mountain yah. Oh, ting gwaan. Well, yuh think yuh deh around, move. Look pon di size man weh a cut it down. Look wah a gwaan. Take yuh time, man. No, man. Yuh can't play wid food, yuh know, Dan. Alright. Food a something yuh haffi discipline, yuh know, when it come, yuh know. No. Yes, family, it was a nice meal, to be honest. So right now, basically, what mi a go do, just a go end this video. Just wanna say thank you all for watching, you know what I mean? Yeah, man, really appreciate the love and support this far. Bless. Still a good one, little piece of work. Oh, it's nah mek nothing waste, yuh know. This is the shell down. My, this, yuh know seh king a fi eat out a something big. Yeah, man. So like mi seh, thanks for watching, yuh know. Walk good. Bless.